Azul fell-awen, la chaîne Sisi. Ass-a, wwiɣ-akent-d amek ara tuqmemt yaourt. Ad theggimt 2 litres uyefk, daki ad tuqmeḍ ritra d nnefs. Ad tessewweḍ, daki nnefs ritra weḥd-s, ad txelḍeḍ ɣer-s snat n tcabcaqin n yaourt, le goût i m-ihwan, snat akka. Tuqmeḍ setta tjeɣlin n leḥḍa. Ma d sskeṛ ayen i m-ihwan. Chacun son goût, yettusma akken i tebɣiḍ ad d-yas d aẓidan lyaourt-nni-inem. Yella win ur t-neḥmil ara d aẓidan. Ok, tura ad nebdu. Nuqem ɣer daki setta tjeɣlin-agi. Ad rnuɣ ad xelḍeɣ le yaourt-agi. Txelḍeḍ akka kan ma yuɣal liquide bac ad m-yeshel. Ad t-id-tesmireḍ ɣer da. Ternuḍ une deuxième akken. Voilà. Akka. Ternuḍ akka ad uqmeɣ daki snat, tlata, ṛebɛa. Ṛebɛa tjeɣlin n sskeṛ. Ad txelḍeḍ yak wakka, akka, ad txelḍeḍ yak mliḥ. Sima rreɣ wakka ad yeḥmu. Sima yeḥmu uyefk, ad xelḍeɣ yak les ingrédients-agi. Akka. Mbeɛd ad nexluḍ akka yak, ur ixelḍeɣ akka, ad t-rnuɣ i uyefki-nni yewwan. Mbeɛd ad ččareɣ ticabcaqin neɣ ayen i m-ihwan, les moules, les moules ameqqran, akken i m-ihwa, ayen i tesɛiḍ deg uxxam. Tura imi yeḥma uyefki-agi, ad t-tesserɣeḍ, bien sûr. Ad tesxelḍeḍ yak, daki nuqem-d sskeṛ, d leḥḍa, lyaourt, yak nnefs ritra-nni. Ad ten-tesmireḍ akka-agi yerkul. Akka. Ad ten-terreḍ yak kif kif akka. Qbel ad txelḍeḍ, ad tebduḍ yak lyaourt-agi, ilaq ad tiliḍ tceɛleḍ la cuisinière, ad teḥmu, bac ad tent-terseḍ yak zdaxel, ad ikilent après. Bon, ad neččar tura tigi akka. Il y a 2 litres. Akka. Ad tceɛleḍ la cuisinière, ad teḥmu, mbeɛd ad tent-terseḍ deg-s, ad tessenseḍ mbeɛd afornu. Ilaq ad icɛel, bac kan ad ikilent rapidement, parce que yili d asemmiḍ, ma yella. Akka. Mi hwa-yam ǧǧitent iḍ kamel. Ṣṣbeḥ. Ṣṣbeḥ ma yella tufiḍ-tent mazal-itent, mazal-itt yettergigi ur yesbik ara, ur yukal ara. Rnu cɛel la cuisinière, seḥmu-tt, seḥmu-tt waḥed 5 minutes. Mbeɛd rnu sens-itt, teǧǧeḍ-tent daɣen. Alma tufiḍ mi teddmeḍ akka le bol-agi, tafeḍ yeqqur, yesbek. Ça veut dire yuɣal d lyaourt. Ṣaḥit imi i twalamt la vidéo-yagi. Ma teɛǧeb-ikumt, uqmemt j'aime, abonnimt à la chaîne Sisi. À la prochaine vidéo, ncallah. Aya, bye.